Nabonchauvin thusim ngai dingin kahin lem kit uvin. 1994 kum a chun China a Hangzhou khopi a KFC muna manager pa desk a chun natong ding mi kilahna dingin application tamthim tahpi hi ahung kipolut in ahi. Hiche natohna dinga chun mi 24 in apply ana bol un. Mi 23 chu ana kila in, amaho lah a khat seh seh akila lou pa chu mi neo, mi gong, mi jane behseh lou, English jilkung ana hi Jack Ma kiti pa chu ahi. Ahile hiche restaurant a miho chun hitia ama seh seh jumtah a ana nungsol pau chun vannoiya company lenpen ho lah a khat ahin pohdoh ding, ahin semdoh ding lam hi gelphah in jong ana nei pouvin ahi. Tunia hi hiche Jack Ma kiti pa thusim hi ina sei kit diu ahin, achaichan lunglut tah a ngai dingin ikitem uve. Chule channel jong hi 1 lakh subscriber ilhin theina diuvin subscribe bolin ana share jing dingin jong ikitem kit uve. Ahile Jack Ma hi 1949 September 10 nia chu China Zhejiang Province sunga Hangzhou khopia ana peng ahi. Anu le apa chu amaho gam chondan a Pingtan kiti traditional storyteller le gamngai la ho vel saji a perform bol ji miho ahi lhonin, chutia chu jo khamkham a kihinsona thei ding tia hi ana kivah u ahi. Ahile China gamsung chu Cultural Revolution in ahin lonvuh phatnin agam government in hiche Pingtan kiti chu ban ahin bol kit tauvin ahile, Jack Ma te insung chu nasatah in ana sukha in, aneh holnau chu hatah in asukha in, hijeh chun anop adao kibangin economic restriction noiya aum u angai tan ahi. Jack Ma hi aneo a kona mi gong bilbel, mi neo, tha le junga jong lhasam tah ahin, ahinlah ama hi mi lungkhoh tah jong ahi kit in, hijeh chun aveng sung u chapang dang asanga len tahtah ho toh jong ahung kina jingin ahi. Themjilna mun sung lama jong chun Jack Ma chun koima jong apha jou kit pon, a school work hoa jong boina anei jingin, adeh in mathematics subject ahi teng aboi den ji tan ahi. Hiche themjilna muna aboina lekha sim ajolelna ho jong hi neocha ahi a kona chu hung chuti tou peh ahitan. Hijeh chun elementary school exam nivei jen hi ana fail lo kit in ahi. Hiche agam u traditional school system chun ama adingin ahinkho hihen, a insung sum le pai dinmun ahilouleh a social status ho hijongle phatchomna ima ape himhim pon, chutichun Hangzhou a ahung khanletna hinkho sung hoa chun sum le pai lama hahsatna lentah ahin toh touvin, a insung u sum muna penpen ahin banpeh kit uva ahile, insung keuseh hilouva athemjilna muna ahinkho kisan hatah in ana sukha tan ahi. Kum 12 ahung lhin in Jack Ma hin ama hina a kona boldoh thei ho manchah a, akhonung ding lampi kisem ding ti hi ahin ngaito tan. Chutichun English pao athepna chu ahin mangcha in ahi. 1976 kumin Hangzhou khopi chu vannoi gamdang dang ho adingin ol ol in ahung kihongdoh panpan tan, chutichun West Lake koma um Hangzhou Hotel chu foreign a kona hung miho kinotna munpi khat ahung hitan ahi. Chutichun jingkah seh le go le dai kai hen lang buh lha jongle Jack Ma chu matah in akithou jin, a cycle chu akimat in, chuche hotel mun lama dinga chun minute 40 vel sulut in ana che jin ahi. Chutichun hiche muna chu sum le pai jong athum ahi deh pon, chuche hotel a um gamdang foreign miho chu agahoupi jin, chutichun agamsung uva chu free tour a apui ding ti hon a tour guide uva apan dingin agathum jin ahi. Ajeh chu Jack Ma hin chuche foreign miho a kona chu pao jat chom chom le amaho hetna le information chom chom ho hi adei joh jeh a chu amaho idea le achehnau ahetna ho jouse chu akilah nom ahi. Chutichun hiche natoh chu Jack Ma hin kum 9 sung jenpi hi ana bol jomin, chutichun Hangzhou lamlen dung hoa chun akisuh le akitou le jing jin ahi. Chutia niseh a foreign miho toh ahung kivop jinga ahung kihou jingna hoa kona chun ideas jat chom chom hi ahin nei in, China gamsung seh seh hilouva gamdang dang chan geiya hop thei ding idea jat chom chom hoi tahtah hi ahin nei tan ahi. Chutichun kum 9 sung lam chutia agam u hung visit ho dinga tour guide dinga akipehdohna a kona chun mi chom chom tampi tah toh hin ahung kiheto tauvin. Tourist ho ma chun Jack Ma chu ama Chinese min chu het hahsah jeh uva chun het bai deu ding tin amin dingin Jack kiti chu ana sahpeh un ahi. Chutia chu hiche Jack chutoh ama Chinese min Ma kiti penpa chu ahin suhkhom uva, amin chu Jack Ma kitia hi hung kiheto denden a ahi. Chutichun kum 9 sung jen gam chom chom mi ho toh ahung kihou sunga chun a English pao hetna jong chu ahung khangtou mama jengin, a pronunciation jong chu akichih mama jeng tan ahi. Chutichun aloi apai dang hon school sunga jilkung ho a kon le lekhabu ho a kona hetna jat chom chom ajil lai un, Jack Ma chun vannoi gam pumpia mi chom chom ho a konin jat chom beh in chihna thepna le hetna ana jil in ahi. Chutichun high school ahin jo jou a chun international level chan geiya kisonna thei ding confidence ahin nei tan. Chutichun school sunga mi hon amusit nau le amu nem nau ahatmona jouse chu ama le ama kihambol in hatna ahin kisemdoh in, khonunga Hangzhou khopi seh seh hilouva vannoi pumpi in atohphatna ho, alolhinna amu theina diu lampi chu ahin jot pan tan ahi. Ahile Jack Ma chu English nahna chu athem lheh jeng tan. Ahinla agam traditional academic system chu ama adingin ahahsa mama asa jengin, National College Entrance Exam, the Gaokao kiti chu ama adingin amasanga bang kisung abang jeng tan ahi. Hiche first attempt na a chun mathematics a a score chu nasatah in ahoimo in, mark 120 lah in mark khat bou ana mu in ahi. Chutichun abanin ani vei channa in jong ana fail kit in, abanin 1984 kum chun athum vei channa in anahna in ana pass in, Hangzhou Teacher College chu ana lut in, tun vang hiche mun chu Hangzhou Normal University akiti tan ahi. Jack Ma hin English tilou chu lekha dangdang chu ana bu lou hel ahin. Hijeh chun 1988 kum a graduate ahi a jong chun alung a hin navahna anei thei pon ahi. Chujou chun Hangzhou khopi sungin natohna mun chom chom 30 lam in job apply ana bol kit in, ahin hiche ho jouse a chun company khat chan lah ding ana go pouvin ahi. Chutichun agam local police a jao ding tia ana che a jong chun ana reject kit un, na neo vale tin ana lesol kit tauvin ahi. Khopi sung hotel ho a toh ding tia hi natohna apply agabol jongle ana noppeh kit pouvin, Hangzhou khopi sunga KFC ahung kihon a natong ding akilah a jong chun mi 24 lah a 23 akilah in, ama seh seh chu ana la kit pouvin ahi. Chutichun corporate ho a tohna ding amu jou lou phat a chun agamsung themjilna mun khat a hin contract a English pao hil dingin ana pangin, lhakhat in 12 dollar ham ana lo jouvin ahi. Hiche jou jeng a jong chun hitia amun amun a min adeilou nau le reject abol nau ho chu akinga deh naipon. Khonunga Jack Ma in aseina khat a chun Harvard Business School a dingin jong 10 vei jen hi apply ana bol in, a 10 vei a chun abonin reject ahi kit in ahi. Chutichun muntin gamtin a mi ho a kona pampaina achan jingna ho jeh chun ama hin achangseh a hin theina ding ti hi ana kijil in, ama a dinga kot akikhapehna jouse chu kihilnan anei in, hiche alolhin lelna ho chu pansatnan ahin nei in, ana lunglha deh pon. Hiche chun khonunga entrepreneur minthang tah ahung hina a nasatah a ahin kithopi ahi. 1995 kum a chun Jack Ma chu United States in ana che in, joint venture project khat a hin pao le dingin agapang in ahi. Hiche trip sunga chun aloi ho khat hin tulai a muntin gamtin a kimangcha computer kiti hi ana vetsah in introduce ana bol in ahi. Hiche chan lai a chu Jack Ma hin computer le athil dang keyboard jeng cha jong hi ana toh khah khah nailou ahin, aloipa in akhoi a adeidei a a test le ding tin ana sol jeh chun, aman jong internet in beer kiti thucheng hi search aga bol in ahi. Ahile hiche thucheng chu search abolna result page a chun American, German chule European brand ho jat chom chom hi ahung kimudoh in, Chinese product beer khatcha ahung doh tapon ahi. Ahile a search engine chu asumo khat toh um kha hiding ham tin khatvei search abol thah kit in, agam um in China tin type abol in ahile, a screen a chun ima jong ahung doh deh tapon ahi. Chutichun gambung khat mihem billion khat val jen umna gam chu World Wide Web internet a mudoh in aum tapouvin ahi. Jack Ma a dingin hiche blank screen chu kikhelna lentah khat in ahung pang tan, vannoi global network chu hatah a ani ani a khangtou jing, machal jing ahi ti jong chu ahe in, ahinlah hiche ho lah a chun ama chenna gam China chu online business in ajao tapon ahi. Vannoi in digital lama khantouna lentah le thupitah asem jing laijin China chu agam map a konin ana kijaosah lou abang jeng tan. Chutichun hiche mun ong lai chu ama a dingin opportunity hoitah in ahin kilah in, vannoi a gam mipi jouse koma China chu hetsah ding abol theinau le agam mong mong u jong tundoh ding ana ti ahi. Chutichun chuche kum mama April 1995 in Hangzhou, China lamin ahung kile kit in, chutichun Jack Ma chun digital void lam ahin boipi pan tan ahi. Chutichun Hangzhou Haibo Network Company kiti chu ahin semdoh in, China Yellow Page kiti ahin launch in ahi. Hiche project chu funding na dingin Jack Ma le ajinu Zhang Ying le aloi khat in akigom khom un, 20,000 yuan ho hi ahin sukhom un, chutichun holna thei thei in bat dingin aga hol khom un ahi. Chutia chu a business u chu simple tah ahin, online a kona thil cho ding hon gam dang dang a kona jong thil cho ding ahin mudoh theina diu ti ahi. Ahinlah Hangzhou merchant hon vang hitia vannoi pumpia kimang World Wide Web concept chu ana nei nai pouvin. Hijeh chun Jack Ma chun hiche gam dang a kona ahin polut a technology chu miho aseipeh in, ni lhum lhum in ajoh le jin, ahinlah miho chu khantounan aphah nailou jeh uva chun ama chu thil phachom lou ding boipi ahi tin agel un, don le dai in jong ana nei pouvin ahi. Chutichun hiche a business bol u chu kum thum sung hel hi nasatah in ana losam un, hahsatna chom chom atoh jing un ahi. Ajeh chu China gamsunga internet structure lam chu khangtou mo val nalai. Chutia chu hiche amaho website a thil kijoh ho jong chu order ima jong amu ji lou u, koiman jong thupia ana gel nailou u ahi. Ahin hiche alosapnau chu Jack Ma hin akipat thahna diu leibul danin ahin la kit in, chutichun online internet through a thil hung che ding dan ho le imama abai dan ho jong chu ahil toh, ajoh toh ana kop pen ahi. Chutichun a website bou a thil listing bol ding seh seh chu lhing jou lou ahi ti chu ahin hetdoh phat un, online platform a kona sum le pai ima jong peh jeng thei ding tin transaction ima ho hithei pai ding, thil ima ho jong joh a choh jeng theina ding khat hi sem ding ti ahin ngaito kit tauvin ahi. 1999 February lha a chun Jack Ma chun aloi akinaipi mi 17 hi akou khom in, chutichun ama jaona in mi 18 hichengse chun digital lama itobanga khantouna hung um ding ham ti kihilna ana nei un. Jack Ma in thil umdan jouse chu phatah in ana hil in ahi. Chutia chu Jack Ma hin business marketplace Chinese manufacturer ho a kona gam dang dang globally a direct a mi ho toh kijopmatna anei theina ding khat hi design ahin boldoh kit tan ahi. Chutichun hiche project chu funding na dingin abon un anei khamkham ho atoh khom un, sum $60,000 ho vel hi asuto un. Hiche asum ho chu amaho a dinga akihinsona diuva anei sunsun ahi ti ahet vang uvin Jack Ma tahsanna jal le akhonung diu gelna jal in risk ana la jing un ahi. Chutichun Jack Ma in a company u chu gam dang dang ho chana jong ima boina umlou a, amaho kikah a jong chu kibung khenna ima umlou hela achetuh theina ding tin amin dingin Alibaba ana sah in ahi. Hiche min chu Global Folktale of Alibaba and the 40 Thieves kiti a kona ahin lahdoh ahi. Chutichun hiche min chu gangtah in pao jouse in ahin hetpi in, aseidoh jong anom in, ABC thuchang apatna A a kipan kit nalai ahi jeh chun, internet a kona min search abol teng u jongle achung pen a kilang ding ti ahi. Chutichun thil neocha a konin company lentah le thupitah khat hi ahin semdoh tauvin, gamdang a company lentah tah ho banglou tah in amaho hin chuche a company u mun dinga chun in ong neocha khat hi ana mang un. Hiche in ong chu masanga office mun, abu neh nau mun, a imut nau mun, chule Alibaba company team hon server maintenance abol nau le customer ho akihoupi nau mun, computers le server dimsetna ima jouse chutia chu ana man kop jing u ahi. 2000 kum bul lama chun global a dot-com kiti chu ahung pohjah kha kit tan. Vannoi pumpia mun chom chom in hoitah le phatah a fund kibol internet startup tampi jan khat kah maimai in ana lhugam tauvin ahi. Venture capital kiti jong chu ana lhamang tan, chutichun akimvel a mi ho jong tijat nan adim gam tauvin ahi. Ahile Jack Ma company Hangzhou apartment sunga um jong chu adim chom dih pon, chutichun company a kona profit mu tah sangin ahin jouna diu hamham a, asum u jong akichaina bou anei jou tauvin. Mabana hoilanga ipi ti che ding hitam, iti panlah ding ham ti ho aboi leu tauvin ahi. Chutia sum le pai lama nasatah a hahsatna ato nau hapta sunga chun Jack Ma hi Beijing lamin agachen, Masayoshi Son kiti billionaire SoftBank founder pa agakimupin ahi. Son hin masanga jong hitia hi technology lama hi risk lentah tah ana lah jia, bet lentah tah ana bol ji ahin. Ahin, vannoi pumpia market crash na jeh a chun investor ho jong masanga bangin pan ala ngam tapouvin ahi. Chutichun Jack Ma in Son koma chun a business che ding dan le ache dan ho chule asung thu ima details tah avetsah a, presentation ho bol sangin minute 6 seh seh hi athil umdan le athil ngaichat dan ho chu lunglut tah in aseiyin, khonunga hung lhung ding athilmu vision, Chinese factory ho a kona global buyer ho chan lhutna thei dinga a plan ho chu kichehsel in aseiyin ahi. Chujeh chun Son in jong Jack Ma chunga hin tahsanna khat ahin nei tan, ama potential chu amu jeh in investor dang ho chun ima agel lou vangun Son chun Alibaba company a dingin minority stake ti ding dan in $20 million ahin pen ahi. Hiche sum chu chuti tah a company lolhinna jeng thei ahi deh pon, ahinlah chutia company khangdong cha Alibaba chu phatah a ahung din jou thei a, chuche hahsatna muna kona chu ahung kihinsona thei ding le khonunga atuppi pen u alhunna thei diuva lampi ahin jotna thei diuvin apangin ahi. Ahile 2003 kum chun American e-commerce company lentah eBay kiti chu Chinese market lam joh ahung lelut kit in, Ethernet kiti te chu ahin kichoh un, agam domestic auction site ho jouse ahin lo tauvin ahi. Hiche company chu anung lama capital sum lentah le global scale in backup ahin bol kit a, chujeh a chu online trade consumer to consumer 80% tobang chu ana lo ahitan ahi. Ahile chuche eBay le Alibaba chu David le Goliath ti chu abang jeng lhon tan. Multi-billion dollar Silicon Valley warehouse khat toh Hangzhou khopia hung kisemdoh thah panpan company neocha chu kitet dingin ahung umdoh tan ahi. Ahile Jack Ma chun chea kona chu nungchon jing sangin chuche company len hung lut ho dehna dinga chun plan aguh chan ahin sem kit in, 2003 May lha chun Alibaba a konin Taobao kiti consumer marketplace khat, eBay company lhahsamna ho komu ding le sunoh phah thei ding khat hi ahin semdoh in ahin sodoh kit tan ahi. Chutichun eBay chun amaho playbook a kingam a transaction fee le commission ho sellers ho koma charge abol vangun, Taobao chun jat chom beh khat ahin bol in, sellers ho komin imacha charge ala pon ahi. Chutia chu thil joh ding hon free a imacha pelouva hi athil ho akijoh jeng thei uva, Chinese merchant neocha cha ho asanga sim hon online marketplace alut theina diu lampi chu ahin hon lutpeh u ahi. Chuche thil man ho chu thil chom hitaleh, Taobao hin local design ho ahin focus kit in, China gam che dan khat a thil kijoh ho chu acho ding hon adeh tei jiu ahin, chutia chu thil joh ho le acho ding ho kah a jong kihetthemna asemdoh ahi. Ahinlah hiche tobang chu eBay hin aneipon, amaho automate platform chun hiche ho chu ignore abol jing ahi. Chutichun Taobao chun hiche adaltu thei ho chu ahin palgal kai in, a marketplace site sung uva chun thil cho ding ho le thil joh ding ho direct a real time a akihou jeng thei uva, thil man ho akihou theina diu chule amaho kikah kitahsan tona akisemdoh theina diu tin Aliwangwang kiti messaging tool jong chu ahin semdoh kit un ahi. Chutichun hiche feature ahin semdoh u chun online shopping chu hatah in abailam sah chom lheh jengin, Jack Ma tahsan dan in jong lolhinna hi resource tampi nei sanga business environment hoitah a semna a kona hi kimujo thei ahi, tin aseiyin ahi. Jack Ma in ana seiyin, eBay chu twipi laiya ngapi lentah, shark ho ahile, amaho chu Yangtze vadunga ole ho tabang kihi ahin, hijeh a chu vadung laiya chu akidel u le ole hon ajo diu hetsa ahi, atin ahi. Chutichun Jack Ma idea le strategy ho chu agamsungin hatah in ahung machalin, miho lah jengin jong na hoitah ahin tong tan. Hijeh chun 2003 a kona 2005 kum kikah sung maimai a chun Taobao market share chu 8% a kona 60% chan geiyin akaltou jengin, agamsunga eBay letna vang chu 79% a konin 36% chanin akimsuh tan ahi. Chutia chu eBay centralized system chu China gamsunga chu ana khangtou but lou a, ana lolhing but lou ahitan. 2006 chan a chun eBay chun China gamsunga domestic platform chom chom hung khanglen doh ho toh chun akitetna ho a kon sum a loss ho atam behseh phatnin Chinese mainland sunga konin eBay chu withdraw ana kibol tan, a operation ho jong ana sumit tauvin ahi. Chinese e-commerce lama mihon tahsan lelna aneina ho jouse suhbeina ding tin Alibaba in Alipay kiti chu 2004 kum chun ana semdoh kit in, chutia chu hiche service noiya chu koima kijou bol theilou ding thil cho hon asum apeh ho chu neutral third party khat in hold abol uva, athil cho u chu amaho koma akithah lhung tokah sea sum jong chu alhadoh lou u ahi. Chutichun hiche simple mechanism chun online a thil cho ding ho min ei scam kha ding ham ahilouleh online marketplace sunga fraud le scammer ho avendoh a, chutia chu mihem a million sa sim ho kah hijongle kitahtah le kituptah a trade akibolto theina diu secure environment ahin semdoh ahi. Chutichun thil cho ho le thil joh ho kikah kitahsan tona chu ahung kisemdoh phatnin, nichenga transaction volume chu hatah in ahung sang jeng tan, users mi ahung tam behseh phatnin amaho traditional hardware aman u chu ahin suse goleu jeng tan ahi. Hijeh chun hiche a computer lam u anganna le ahat jou louna semphatna dingin Alibaba company in Aliyun ahilouleh Alibaba Cloud kiti chu 2009 kumin ana semdoh kit un ahi. Chutichun hiche ahin semdoh uva kona chun a company digital marketing jong chu phatah in smooth thet in achesah in, mi a millions a millions a simin thakhat na aman jing vangin ahatmo chomna aum tapon ahi. Chutichun Alibaba chu min ahin het cheh cheh na ding tin Alibaba in video streaming platform Youku kiti chu 2012 kum chun ahin kichoh kit in, chutichun a retail sung seh seh u hilouva platform chom chom a kon mihon ahin jot lut be be theina ding u ana ngaito un ahi. Alibaba te dinga chona lentah kit khat chu ahileh, athil ho delivery speed le amun gamla tahtah hoa thil le von ho thotna ding dan pen chu ahin, 2013 kum chun a company in Cainiao kiti hi ana semdoh kit in, hiche hi logistic network hoitah khat ahi. Chutichun thil le von ima thahna ding truck asang asanga choh sangin Cainiao kiti chun amaho data through in courier firm jat chom chom ho le local warehouse chule distribution center ti ho toh ana kilingto un. Chutichun mun gamla tahtah ho jong line chom chom in bailam chan deliver abol thei tauvin ahi. Chutichun hiche ho jouse chu kigom khoma Alibaba hin hiche a retail website u simple tah chu digital ecosystem hoitah le nasatah ahin sohdoh thei ahi. 2014 September 19 ni a chun Jack Ma chu New York Stock Exchange munin ana dingin, asunga trading screen a chun thuchang thah li hi ahung kisodoh in, BABA kiti chu Alibaba company share chu vannoi muntin gamtina min adei phatna achoh thei dingin ahin semdoh tauvin, ahung kihongdoh tan ahi. Hiche alolhinnau kipana maicham asemnau ti ding ham, amaho chondana bel khat hi asuhging ding ahin. Ahin Jack Ma hin ama khut tah in ana pan masa pon, ama chu akikhendoh in, Alibaba customer ho mi get joh hi ana koukhomin, hiche balcony a bel chu ana suhgingsah in ahi. Amaho chu local shop owner, dukan bol maimai, chule lou bol mi ho, chujongle thil le lo thah le logistic courier ho ahiuvin. Chutia chu nasatah a hi Jack Ma hi ana kineosah a pan ana lah ahi. Chujou nung langa chun Alibaba stock man jong chu ahin sulhom kit un, share khat na $68 offer ahin bol uva ahile, investor ho a kona demand chu nasatah a hung lut jeh in Alibaba stock aman chu chomlou kah in 38% lamin akal tou tan, $92.70 chan apha jou ngal in ahi. Alibaba stock market man chu ana sa mama jeng tan, total capital 25 billion chan apha jouvin, IPO record thah khat ana semdoh in ahi. Chutichun investor ho a kona value kipeh dan in jong a company pumpi chu abona 231 billion man alhing jou tan, chuche laiya Amazon, eBay chule Facebook ho sangin ana man tam jo in ahi. Masanga English jilkunga ana pang maimai lhakhat a $12 ham ana lo pa chu vannoi pumpia mi hethei ding le mi hausa penpen ho lah in ahung jao pha tan ahi. Jack Ma in ama personal a company sunga stake abol anei jat chu 21 billion ahin pha jouvin, China gam sunga mi hausa pen loi lah in ana pangin, vannoi gam dang dang jengin jong business lamin amin che lheh jeng tan ahi. Ahin a company IPO scale chu ama own personal a sangin gamchengin alen jo kit in, Hangzhou khopi sunga gari bu maimai tabanga kona hung kisemdoh company neocha jong chun vannoi pumpi losuh a thahat tah hung hidoh thei ahi ti amusah in ahi. Chutichun achesa kum 19 masanga Jack Ma in computer ana khoi pat nia internet a agam thil ho ana mu lou jeh a athangtomna ho chu lolhinna lentah in ahin semdoh tan ahi. Tuhin Alibaba hi vannoiya retail online marketplace lenpen loi in apang tan, phat khat laiya mihon agam thil u ima jong ana hetphah lou nau ho chu Jack Ma hin kitom lahnan ahin nei in, mun neocha a kona hung kipan hijongle vannoi pumpi mihon amusoh thei dingin ahin tungdoh tan ahi. Hiti hin Jack Ma hin mihon eideimo a eipampai nau ho hi lolhinna dinga alampi jotpa ding monga umsa ahi ti chu ana musah in, mihon eipampaina hi eima hinkho kichaina ahi jeng poi ti jong amusah in ahi. Tunia dingin hichan chu hisah utin, video hi like, share ana bol utin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.